Wdzięczna kobzo moja, umielico duma twoja, cóż może być piękniejszego nad człowieka rycerskiego? Cóż nad pograniczne kraje, kędy skoro lud rozstaje, ujrzysz pola nieprzejrzane, młodą trawą przyodziane. Ujrzysz dąbrowy rozwite, ujrzysz ptactwo rozmaite, zwierzu stada niezliczone i ryb roje niezłowione. Gdzie czasem wieśniak ochoczy, łowiąc sieci swoje toczy, albo na straż wyprawiony strzela zwierz, strzelec ćwiczony. Lub przez niemienione progi dnieprowy kozak ubogi czółnem płynie nie bez strachu, chudojurzy w sołamachu. Husarz zasiew mocnej zbroi warownym obwodem stoi, który po szczupłym obiedzie straż zarazem swą zawiedzie. Tym próbuje w kole koni lub kopią pierścień goni, a kiedy zaś trwoga przyjdzie, z trzaskiem z obozu wynidzie. Pod świetnymi chorągwiami, głośny trąbą i bębenami, bieży pochylony lasem, dla sławy, dla zysku czasem. Tam młódź harce swoje zwodzi, a zaś we krwi często brodzi, pałasz kładzie w poszwę krwawy, cedząc zaś krew za rękawy. Drugiego też bystra strzała w sercu skrwawionym ostała, trzeci koń mi podeptany polega czasem bez rady. Zatem jedna przełomiona na zadustem strona, a zwycięzca niebłagany w tył srogie zadaje rany. A w tym dołu zebrane rycerstwo zaś spracowane obraca się z trudu swego, dając chwałę Bogu z tego. Dziękując czasem z wygrania, a podczas też więc przegrania, na jakąż więc stronę stanie, bądź zawsze pochwalon, Panie. Boże, który masz w swej pieczy ludu rycerskiego rzeczy, chudy żołnierz prosi Ciebie, odpłać mu tę nędzę w niebie.